Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Fitria Eka Setiawati sebagai pengusaha 1. Perkenalkan, nama saya Risa sebagai pengusaha 2. Perkenalkan, nama saya Aisyah sebagai pengusaha 3. Perkenalkan, nama saya Farhan Jabal Nurpala sebagai pemilik perusahaan 1. Perkenalkan, nama saya Nabila Asfiya sebagai sekretaris. Kami dari kelas C6 kelompok 5 akan mensimulasikan teknik negosiasi. Perusahaan Victoria Fashion memikirkan desain dan produk baru dalam perusahaannya. Manajer meminta kepada tim untuk mencari investor yang cocok dengan produk yang akan dikeluarkan. Setelah mendalami beberapa perusahaan untuk dijadikan sebagai investor, perusahaan kami memutuskan pada satu perusahaan untuk diajak kerjasama, yaitu PT Zahra Collection. Setelah menentukan calon investor, pihak Victoria menghubungi pihak perusahaan dan membuat janji dengan pemilik perusahaan. Selamat siang Pak, perkenalkan saya dari perusahaan Victoria Fashion. Nama saya Fitria Eka Setiawati dan dua rekan teman saya. Saya Risa, saya Aisyah. Begini maksud dan tujuan kami datang ke perusahaan Bapak untuk mengajak Bapak bekerja sama. Yang juga, baik, produk apa yang akan kalian tawarkan? Jadi begini Pak, rencananya perusahaan kami akan membuat produk baru, yaitu baju. Dari yang sudah kami pelajari selama ini, kami menemukan tren baru terutama di kalangan anak remaja. Baik, kalau boleh tahu, baik kalau begitu kita datang perizinan. Boleh Bu, ini silahkan. Kami juga sudah menyiapkan software-nya untuk dilihat untuk melihat Bapak. Jadi desain baju yang kami buat akan berbeda dari baju yang biasa. Desain baju ini konsepnya apa ya? Kami mengambil konsep monokrom. Alasan kami mengambil konsep tersebut karena dari hasil riset yang telah kami lakukan, kebanyakan anak remaja zaman sekarang lebih suka mengenakan pakaian yang simple, baik dari segi warna maupun desain. Cukup menarik. Lalu untuk target pasarnya ini bagaimana ya? Boleh dijelaskan? Untuk target pasarnya yang utama adalah kalangan remaja, baik pria maupun wanita, tapi kami juga tidak membatasi bagi orang dewasa yang ingin menggunakannya. Perusahaan kami juga melakukan penjualan secara online menggunakan Shopee dan Instagram, dan juga secara offline di store kami langsung. Bagaimana Pak, Bu? Apakah cukup jelas? Baik, sudah cukup. Baik, kalau sudah cukup penjelasan dari kami, apakah Bapak dan Ibu bersedia menjadi investor di perusahaan kami? Dari presentasi tadi, saya cukup tertarik untuk bekerjasama dengan perusahaan Anda. Kira-kira timbal balik yang akan perusahaan saya dapatkan bagaimana ya? Tentunya dengan menjadi investor di perusahaan kami, Bapak serta Ibu akan mendapatkan profil dari penjualan sesuai dengan presentasi jumlah nominal yang Bapak atau Ibu investasikan. Untuk lebih rincinya ada pada proposal produk kami. Selain itu, jumlah profit yang kalian dapatkan akan terus meningkat seiring dengan berkembangnya usaha ini dengan jumlah peningkatan penjualan secara. Baik, kalau begitu saya akan diskusikan terlebih dahulu mengenai jumlah nominal yang akan saya investasikan dengan rekan saya. Bagaimana, Bu, Pak? Karena ini merupakan jenis bidang usaha yang menjanjikan, maka saya bersama rekan saya sepakat untuk berinvestasi sebanyak 50 juta untuk sementara ini, supaya kami bisa melihat profit yang akan kami dapatkan terlebih dahulu. Dan jika kedepannya ternyata sangat menguntungkan pihak perusahaan kami akan apa jumlah nominal investasi kami? Bagaimana? Baik, Bapak Ibu harus terima kasih.
Terima kasih atas kerjasamanya. Sama-sama, semoga sukses dan lancar. Sukses. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.